Reigning majesty, mighty God. Everything written about you is great. You are great. You are great. You are great. You are great. Oh yeah. You are great. You are great. You are great. Everything written about you is great. You are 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 great. Everything written about you is great. Good evening, everyone. Children of Zion. Good evening, good evening, good evening. Today, everyone the praise. Mighty God, worship you today. All the praise as we lift our hands to you. Raising in my heart, beautiful to say. Everything written about you is great. Think I know. Worship you today. For all the praise as we lift our hands to you. Raising in our heart, worship to say. Everything written about you is great. To say. What a mighty God we serve. Everything written about you is great. Good evening, good evening, children of Zion. Good evening, children of God. How una dey? Good evening, good evening, good evening. Please make una help me share my video. Please make una help me share. God bless all of you now. Good evening, good evening, good evening. God go bless you now. Abeg, make una help me share my video. God bless you now. Today we dey talk about mothers, about mothers. Today topic about mothers. Because many mothers dey, they no dey teach their children things of the Lord. They no dey teach their children things wey concern God. Their children no even know. And the mothers, they no even care to do all those things. And it's very bad. Good evening, my sister. God bless you. Good evening. Please, make una help me share my video. Today, we dey talk about mothers because many mothers dey there. Their children no know anything about God. E dey bad. E dey very bad. Well, well. E good make we dey teach our children everything wey concern God. Everything wey concern God. In case when dem grow out tomorrow, dem no be wayward children. Dem go respect God, do things for God. Very important. Today, we dey talk about mother. God go bless una. Abeg, make una help me share my video. Abeg, God go bless una as una do so. Hallelujah. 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 Make una help me share my video because e dey important well well o. Some children dey today, they no know anything about God because their mother no train them. Their mother no dey even dey show them things of God. Their mother no dey even dey lead them to the things of God wey go help them tomorrow. Very important, very, very important, because Bible say make we dey teach our children things wey concern God. In case if dem grow up tomorrow, dem no go depart from those things of God. Many children dey today, if you open Bible for them, they no know anything. They just dey look Bible like say na ordinary thing to them. E look strange for them because they no teach them. Very bad. Make we dey teach our children things wey concern God, because the way you train your children, na so e go take grow up. If you don grow, some children dey, if dem handle Bible today, you think say dem don go heaven come back. Dem never go anywhere. Na as their mother take teach them. E dey important well well make we dey teach our children things wey concern God. Na im make some children dey today, dem go be armed robber, some dem go be killers, some people wey dey use people take dey do blood money, some go be prostitute, some born for here, born for there, because dem no teach them well. Hallelujah. Make we dey teach our children everything wey concern God, because e dey inside Bible. God say make we dey teach our children everything wey concern am. Hallelujah. Before we start, make we pray. Heavenly Father, we thank you, we worship you, glorify your name. We give you all the glory, we give you all the honor, we adore your name, we reverence your holy name, because there's no one like you. Lord Jesus, thank you for this wonderful time. Thank you for this wonderful hour, because there's no one like you. You are the King of Kings, the Lord of Lords, omnipotent, omniscient, omnipresent, Jehovah Nissi, Jehovah Rapha, Jehovah El Shaddai, the first and the last, the beginning and the end, the Ancient of Days. I give you all the glory, I give you all the honor, I give you all adoration. Father, Lord, I thank you for this wonderful day, for the strength, for the wisdom, for the knowledge, for the understanding, in the name of Jesus. Father, Lord, I cover my body, my soul with the blood of Jesus. I cover this platform with the blood of Jesus. Father, Lord, take all the glory. I cannot do anything without you. Father, empower me, use me, bless me, guide me in the name of Jesus. Thank you, Father, because you have made it possible for me. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Hallelujah. So we dey talk about mothers, mothers, because many mothers, they no dey try at all. They no just dey try as mother. Their children no know anything about God. Very bad. Why you just born your own children? They no know anything about God. Even our father for Bible, they no know. Na bad thing. Mothers, make una wake up. Make we wake up. Make we teach our children things of God. Very important. Everything dey Bible. Bible say make we dey teach our children things wey concern am. In case they don grow up tomorrow, dem go follow that way, and they no be wayward children. If you see some children today, nothing. Common our father for Bible, they no even know where e dey. The easier verse for Bible na be Psalm 23. Some children no even know all those things for Bible. But every on Sunday, you go bath them up, carry them go church. Things wey pastor preach for church, they no know. And you wey be mother, you no go even carry them sit down say, "Okay, my children, make una sit down at least, even if na one verse." Psalm 23 for Bible. Many children know Psalm 23. Some mothers, when they teach their children things of the Lord, many of their children, they know Psalm 23 for Bible. Excuse me. But some, when their mother no dey teach everything, they no even know those things for Bible. Very bad. God no dey happy. God is not happy. God no dey comfortable with those life wey una dey teach una children. Everything dey Bible. Bible say make we dey teach our children things wey concern am, in case they grow up tomorrow, they go follow that step. They go always follow that step. They go get that fear say, Some Christian children dey there, things dey wey dem suppose do, but as dem take teach dem up, as dem take grow up in a Christian way, those things dem no dey fit dey do am. Dem no dey do am. But we mothers, you just baff your pikin on Sunday, carry am go church. Wetin pastor preach, e no know. You no go say, okay, if you reach house, my pikin, come, make I teach you Bible. At least Psalm 23, very easy for Bible. You still carry your children, sit down, you teach them. Very important. In case there are many children today, they no dey even dey respect their parents. How much more people wey dey outside? E dey very bad. Everything dey Bible. If you dey there with me, open your Bible, make you understand wetin I dey talk so. If you even see am, you go understand say yes, wetin this girl or this woman, this lady dey talk na truth. Proverbs 3 verse 1. You go see where e dey for Bible. Bible no dey lie. Bible say this world and earth go pass away, but im word go remain the same. No get, the word of God, e no get where e dey go. E no dey go anywhere. E remain the same forever. As e be today, na so e go still be forever. E no dey change. Make we dey teach our children things wey concern God, because e dey important well well. Tomorrow, God go ask you, this pikin wey I give you, how you take train am for earth? Because e no know anything about me. How you take train am? The thing go dey your head. Because many, many mothers tomorrow, they no go make heaven because of those things. Very bad. Why you go, because of your pikin, miss heaven? E dey strange. Because God, he give you that child, make you train am the things of anything wey concern am. But mothers today, they no even care. If you dey there with me, open your Bible in the book of Proverbs 3 verse 1. Proverbs 3 verse 1. You go see where e dey. Make we dey train up our children. The fear of God, the love of God, the commandment of God. In case of tomorrow, they no be thief or armed robber or killer. Abeg, make we dey train our children things wey concern God. Make we go there. In the book of Proverbs 3 verse 1. If you dey there with me, open your Bible. I read, "My son, forget not my law, but let my heart keep my commandment." Verse 1. Verse 2, e say, "For long of days and long life and peace shall they add to thee." You see am? Make we dey teach our children things wey concern God, because e dey important well well. In case dem grow up tomorrow, dem no go depart from God. Mothers, if you no dey teach your children things of the Lord, it's very bad. At least twice in a week, carry your children sit down. Even if na one verse for Bible, teach them, make dem understand. Some children, they no even know anything. Mothers no know, children no know, husband no know. Very bad. Even if na two times in a week, carry your children sit down. Teach them Bible. Abeg, most especially this Europe, mothers, we no even care about our children. We no even care about their future tomorrow. E dey very bad, because many mothers, they no go make heaven because of their children. Why you go imagine pikin wey you carry for belle for good 9 months, at the end, because of that pikin, you go miss heaven, you go end down for hellfire. E dey very bad. Mothers, make we dey try. Make we dey teach our children the way, the things of God, very important. In case of tomorrow, they no go depart from those things. Before they do anything tomorrow, dem go think of Bible, dem go think of God, dem go think say, "Ah, see wetin my mother tell me that time o. My mother say, if I thief, na sin. My mother say if I curse people wey senior me, na sin. My mother say if I fight for wetin no be my own, na sin. Make we dey teach our children how to pray, how to study Bible, the commandment of God, anything wey concern God, make we dey teach our children. E dey important well well. Some mother no dey even dey know all those things. You just wake up in the morning, most especially this Europe, Nigeria, dem no be like that o. Thank you, sister. God bless you. Nigeria, dem no be like that. Please help me share my video. God bless you. Nigeria, dem no be like that. Nigeria, parents, most especially, na Nigeria we take dey see Christians. Christians dey Nigeria. For Nigeria, mothers, before dem pray, before dem sleep, dem go pray. Dem wake up for in the morning, dem go carry their children sit down, even if na 5 minutes. You go carry your children sit down, even if na 5 minutes. Una go gather pray. Very important. But some mother, most especially Europe here, dem no even care. Na there you go take see mother in the morning. You go just wake up, bath. Before pikin wake up for sleep sef, dem don even reach work. Dem no even get time for their children. At least, if you no get time for them in the morning, at least in the evening before dem sleep, even if na 7 o'clock in the evening before dem sleep, carry dem sit down. Even if na Psalm 23 you fit teach them, pray with them. Even if na 10 minutes, gather your children, study Bible with them, pray with them, so that make dem get that fear, make dem get that love for God. Many, many mothers, dem no even care about their children. Dem just born like that. Some go say if you don grow, if you don get sense, e go go church, e go know everything about God. No. No. Make we no leave our children the way our mother leave us then. Because when I grow up, I born inside church, na dem for born me. But my parents, dem no even teach me about God. But I know say na inside church, na dem for born me. Because my mother, my father, dem be Christians. But then I never see dem one day carry Bible, say dem wan study Bible. I never see am one day. Dem never call me one day, "Ah, my children, make we pray." I never see am. I no experience am from my parents. I don grow up before I come dey know say, ah, na so I suppose serve God. Na the things of God I suppose do. I suppose follow wetin Bible talk. I suppose serve God as God want me to serve him. My mother, dem no teach me anything about God, but I know say dem na Christian. I no experience am one day say my mother come carry me sit down. E go come dey tell me, Bible say make you no do this one o. Bible say make you do this one. I no experience am from dem one day. But when I come grow up, now I come know say, hey, then I miss something. Nobody teach me. Make we no be like our parents wey no teach us those things, because e no good. One day God go ask you, this child wey I give you, wetin you teach am about me? Wetin you come tell God? Maybe you come dey explain. You know say before 6 o'clock, I don wake up, ready go work. Make I for take train dem. And if I come back for work, I dey dey tire. I no dey too. Wetin you want to explain am for God? Make we no let our work or money, we no teach our children anything wey concern God. E dey very bad. E say make we dey teach dem anything wey concern am in case of tomorrow. Before dem go do anything evil tomorrow, dem go think about God. Dem go think about their mother. Dem no go do am. Dem go obey. Imagine pikin wey no know wetin be Bible. If you even give am Bible, e be like stone for am. E be like shit for im eye. How e wan take know wetin dey inside? Mama no dey teach, father no dey teach. E dey very bad. If I see some children today, the way dem go handle Bible, you go think say dem don go heaven come back. Dem never even go anywhere. Now, as dem take teach dem, na as their parents take teach dem. Even some pastor children sef, some pastors, their children, they no even know the fear, they no even care about the fear of God. They no dey fear God, they no dey fear their parents, they no dey fear anything. But they call theirself pastors' children. E dey very bad. Make we dey teach our children everything wey concern God. E get one small pikin for my church, 4 years old. If you see as this pikin take dey read Bible, you go think say dem just from heaven bring that pikin give him mother without dem no born am, without e no even dey belle at all. If you see as the way take handle Bible, e dey read, 4 years old child for my church. Na my church na me for see say children dem dey carry Bible. In fact, the whole verse for Bible dem put am for their head. Me wey be, as I big reach, wetin dem know for Bible, I no know half of it. Dem dey use Bible, dem dey read Bible like say na, I no know as I wan take describe am. Imagine 4 years old baby hold Bible like say tomorrow no dey. Dey read Bible like say tomorrow no dey. Me myself, I come dey shame. I say, where dem for born this pikin? Who born this pikin? The way this pikin dey read Bible like say tomorrow no even dey. I surprise. Some pastor, dem no go fit read Bible like that, but dem call theirself pastor. Some pastor children, dem no go fit even handle Bible like that, but dem call theirself. You ask dem now, wetin your father dey do for life? E go say, my father na pastor. If you give am Bible make e read, e no know anything for Bible. A whole pastor child, e no know anything for Bible because dem no teach dem. Mothers for Europe, make we wake up. No value your work or money wey you dey see more than your children's life. E dey very bad. No value your work or your money pass your children. E no good because many mother, many mother, God go judge dem that day. Dem go miss heaven because of their children. Imagine children for Europe, dem no even care. Dem no even know their senior. How much more? Dem no dey respect their mother. Dem no dey respect their senior. Pikin wey no respect their mother, na you wan expect make respect outsider? E dey very bad. Some children for Europe, common bonjour, good morning, dem no go fit open mouth greet you. Dem no dey greet their pikin. How much more you wey from outside come? E dey very bad, very, very bad. Make we dey teach our children everything wey concern God, because as you take train am up, na so e go take respect, na so e go take do things of God, na so e go take fear anything wey e wan do for life, any evil thing, na so e go take fear am. If you teach am up in a Christian way, ah, sister, mommy, daddy, God go too respect you. God go bless you. Bless that child. Children go just dey, mothers go just dey, dem just leave their children like that. I dey work. You value your children, you value money, that work, more than your children. You value that money more than the things wey God tell you make you teach your children. E no good. Make we wake up. Make we dey teach our children things wey concern God. Mothers, even if you no dey teach dem Bible, at least carry dem sit down one day, follow dem dey pray. Before dem sleep, pray with dem. If dem wake up for sleep in the morning, pray with dem. Even if na 5 minutes, dem go dey used to am. Dem go dey used to am. Thank you, Sister Joy. God bless you. Please help me to share my video. Help me share my video, please. We dey talk today topic na about mother. Make we dey teach our mother things wey concern God. Make we no just leave dem say, ah, tomorrow dem go dey used to am. No, e no good. Then Europe here, e no be like Nigeria. Nigeria, yes, dem fit grow up tomorrow, dem go become Christian. But Europe here, una know as Europe life be. E no be like Nigeria life. Europe life, children for Europe, they no even send their mother. How much more person wey from outside come? E dey important well well. Make we no value anything wey we dey do more than our children. E dey very bad. If you no go fit study Bible with them, carry them, pray with them. My children, see wetin Bible talk o. No take wetin no belongs to you o. Wetin you know say no be your own, no take am. No go thief for outside. No curse your senior. Respect your senior. Some children for Europe, dem common bonjour, dem no even sabi. Nothing, nothing. You go dey even dey tell them, you know, mother go dey tell their pikin, you no go tell sister bonjour. E go dey look, manage, bonjour tata. E dey strange. Make we wake up. At least mother, make we still dey carry our Bible sometimes. We go still use am take pray, use am preach for your children. Because e dey important for them o. The day of judgment, God go ask many children, wetin you teach your children about me when you dey earth? Wetin you go tell God? God, I dey busy, na I cause am. Who tell you? You think say God go understand that one? God no understand o, you dey busy. No. The few time wey you get, if you fit get like 10 minutes for your children every day, dem go dey used to am. The day when you no dey preach or the day when you no follow dem pray, dem go even come. You know Europe children now, dem wise pass another thing. The day when you no follow dem do am, dem go come wake you, "Mama, get up. This thing we no pray today o, why na?" Dem go even come call you because Europe children, dem wise pass another thing. Dem wise pass we wey from Africa come. Make we dey teach our children things wey concern God because e dey important well well. Abeg, everything dey Bible. Everything dey Bible. Make we dey teach our children all those things for Bible. Make we dey try, even if na 5 minutes. Mother, try. Fathers, make una no leave everything for mother. At least una wey be still father, make una assist una wife, because una know say mother, e get many things wey dey do for house. Mother go sweep, e go clean house, e go wash, e go cook. Many things dey wey mothers dey do. Make we no just leave am for only mother. Father, you fit still carry your children, teach am. Ah, my son, my daughter, see o, this thing na so e be o. No go put hand for hot water o. No take wetin no be your own. No beat person because of wetin no be your own. All those things, if you dey teach them every time, dem go understand. Because Europe, most especially Europe children, dem wise well well. Europe children, dem wise. Anything wey you tell them today, tomorrow dem go dey used to am. Dem go still continue. The day when you no follow dem do am again, dem go still wake you. "Mommy, get up. Ah, we never pray today o. Wetin dey happen?" Una know Europe children as dem wise, dem wise pass us. Wetin we no know, out of 100% of things of education, we no know 10% of it, but the 100% dem know am. Dem know am. Make we dey teach dem small small, dem go used to am. Dem go dey used to am. Make we dey try. Make we no just leave dem like that, say if dem don grow up, dem go get that sense. No, because if you start to dey teach dem now, tomorrow, even if you no dey there, dem fit just carry Bible. "Ah, may I pray for my mommy?" Na good thing. "Mommy, you are blessed. God go bless you." Na good thing. God go really bless you because na your own daughter, your own flesh, your own child, e go dey bless you dey go. Make we dey try. Make we dey teach them so that tomorrow they no go deviate from those Bible, from God. Una see wetin dey happen for Nigeria today. Children, our brother dem dey join cultists, kill theirself. You think say a child of God go fit do that one? Children, pikin wey mother really train up in a Christian way, think say e go fit do all those things? E no go fit. To even insult person say, "Ah, this person, you no well," e no go fit. E no get that mind. E no get that spirit. E dey very bad. For Nigeria, kiki, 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 kiki. You see friend go betray friend. Friend go kill friend. Sister go kill sister. Brother go kill brother because of cult. Bad spirit don enter their body. No be our children portion in Jesus' name. No be their portion. So make we dey teach them, abeg, because e dey important. Most especially this Europe. Mother go just leave pikin for many hours because of money. Yes, we dey look for money, we know. Without money, they no go eat. We ourselves, we no go live. But make we dey teach them. Make they for know. If na 6 o'clock you take come back for work, at least you rest for 2 hours. Before dem sleep, "Ah, my pikin, make una come, make we pray." Even if na 5 minutes, na something o. This thing wey I dey tell una so, una no go understand am. Make you try am like 1 month. Call your children together 1 month, day and night, morning and night. Teach them. You go see say dem go dey used to am. If you do am like that a month, you go see say changes go dey. The day when you no do am, na dem go come call you, "Mommy, we never pray today o, make we still pray." Dem go dey used to am. That Holy Spirit go dey upon them. And if you no fit dey do am, at least the ones wey still dey read for inside, dey give them Psalm 23, make dem take start. Or Matthew 6. Make I show you for Bible, Our Father. At least dem still dey read Our Father. From there, dem go dey used to am. Make I show you where e dey for Bible. Hallelujah. If you dey there with me, open your Bible with me. Abeg, Brother James, help me share my video. God bless you. Today topic, I believe say you don see am for there. We dey talk about mother. The way mother go dey take dey teach their children everything wey concern God. Na we dey talk today. Hallelujah. If you open your Bible now, in the book of Matthew, Matthew 6, from 9 to 15, you go see wetin I dey do, wetin I dey talk about. Make we dey teach our children everything wey concern God. Write am down. Matthew 6, 19 to 15. Na there Our Father dey for Bible. Our Father which art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Na there dey for Bible. Carry your children sit down. Matthew 6, verse 9 to 15. You go see am there. Write am down. Teach your children. Make dem no go deviate, make dem no go depart from the things of God. Because Bible, if you read in the book of Psalm, make I show you one thing for Bible. Psalm 34. I go read am for you, make you see. Because everything wey we dey do for this life, all of them dey Bible. That day, you no go fit escape am, you no go fit deny am. Everything dey Bible. Psalm 34, verse 15. I read, the Bible say, "The eyes of the Lord are open. The eyes of the Lord are upon the righteous, and his ear are open unto her cry. Verse 16 say, "The face of the Lord is against them that do evil, to cut off their remembrance of them from this earth." Hallelujah. You see wetin Bible talk? The eyes of the Lord are upon the righteous. The righteous, those people wey know God, those born again wey really carry God for head. God, na me and you. Where you reach, na there I go reach. Wetin you do, I wan do am. The eyes of the Lord are upon them. God eye dey watch. E know who dey serve am. E know who no dey serve am. So e no get wetin we wan do hide for this world wey God no know. If you like, go do am for inside hole. Hole get hole, inside darkness. Hide yourself for inside hole, inside darkness. Make you think say God no know. God know. God na him be the God wey know the secret of men. Wetin men wan do next year, God don already know am down. E no get wetin we dey hide from am. He say the eyes of the Lord is against them that do evil, to cut off their remembrance of them from this earth. Any evil man, God go cut am off. Anything, if you dey do evil, anything wey concern God no concern you. That spirit of God, e don comot for your life. God no get anything with you. E get one Benin music wey I like. I really love that Benin music. Old Benin music. E say, "Lẹ́bù Jésù rè o, ìmí ẹ̀ fangwe. Yọ̀npa ẹ̀ ìmí ẹ̀ fangelegwe. Lẹ́bù Jésù rè o, ìmí ẹ̀ fangwe o. Lẹ́bù Jésù rè o, nuwa mẹ́ o gọ́gọ́. Ọmọ nọ́mà ọ̀sà o, ẹ̀ àgbọ̀n yé. Nọ́wù nọ́ àgbọ̀n ìyẹn wá hìn. Lẹ́bù Jésù rè o, ìmí ẹ̀ fangwe o. Lẹ́bù Jésù rè o, nuwa mẹ́ o gọ́gọ́." Hallelujah. He say make we run to God. Na there our salvation dey. The meaning of this music wey I sing, e say make we run to God. Na there our salvation dey. Everything wey we need for life, na e dey God hand. Na there e dey. E say if you no know God, you be like person wey don die wey dey alive. Because people dey, dem just dey this life, but dem don die already. If you no get Holy Spirit, you be dead person, you don die. Because God no dey with you. Na make you just close eye, na im come remain. Ọmọ nọ́mà ọ̀sà, ẹ̀ àgbọ̀n yé. Nọ́wù nọ́ àgbọ̀n, ẹ̀ yẹn hìn. The dead one among the living, na that person be. If you no know God, you be dead one among the living. Psalm 14, I think verse 1. E say na only fool, a foolish man go say God no dey. Is only a foolish man will say there is no God. Psalm 14. Psalm 14. Let me read it. Psalm 14 verse 1. The foolish have said in his heart, "There is no God." Imagine. When you see some people today, they say, "Abeg, since how many years wey I dey suffer, where God dey?" You be foolish. You be fool. No talk like that. You go sleep, wake up. Who do am for you? God. You go go out, come back. Who do am for you? God. You go eat, e go enter your body, you no go vomit am, e no go purge you. Who dey do am? Na God. This breath wey we dey breathe so, who give am to you? No be God? Because of one thing and the other, because of wetin dey pass through for life, you go dey insult God. God, since how many years, wetin you don give me? Imagine. If na only life alone wey you dey, na something. God get better thing for you tomorrow. For God to keep you alive till today, your tomorrow will be better than today. Get am for mind. No discourage. Some people go say, "Ha, Since when I dey go church, since how many years, God, I dey ask for this thing, you never do am for me. Patient, patient, God go do am for you. No hurry. No even complain. Don't murmur. Don't backslide. Stand for God. God, I know one day you go do this thing for me. God go really do am for you. He know your heart. He know the time when go take bless you with that thing when you dey ask. He know when go take give you, when you go fit use am well. Many people dey. Sometimes Benin people dem dey pray say, God, gi agbon ta ma me sagbon gwie. You see am? Gi agbon ta, gi ma me sagbon gwie. For me to reach early, later I come poor. God, I better poor early. At old age, I go still bear fruit. E better pass than you, God bless you today, tomorrow you come poor. You come dey say, hey, I get am before o. I get am before, no be property. I get am before, no be property. E no even dey dictionary again. I get am before, e no dey dictionary. I be get am before o. I no come get am again. God forbid, no be our portion. God forbid, no be our portion. I get am today, I still get am tomorrow. Na that one go be our portion in Jesus' name. Make we dey do things wey concern God. Make we dey do things wey concern God. This life wey we dey today, some people go sleep, they no go wake up. But you go sleep, you go wake up, you still dey complain. Some people dey since 3 days, they never see food eat. But you still dey complain. You wey see food eat. If na water you drink a day, you no sick. You no see yourself for hospital. Thank God. If na three spoon of rice you see eat a day, thank God, because people dey since 3 days they never eat. Imagine person wey dey hospital. Dem dey even dey look in eye, make e even eat, drink common water. But you wey sit down dey eat, you go go out come back, you go sleep wake up, you still dey complain. Why? Make we no dey complain. Bible say only fool na talk for im heart say God no dey. Make we no be like hypocrisy. Make we no be like them when they say God dey, because of wetin we dey pass through for life. Make we no dey talk like that. God no even need am from us. For us to even backslide, to even say, abeg, this thing since how many years I dey look for, I no see. God no dey. Make we no dey even dey reason am at all. Any condition you see yourself, God, I know, no be so you take create me, but I know one day this situation, you go take am from me. Na that one go be our prayer. God, I know say no be so you take create me o, but I know. You see this problem wey I dey pass through, I know one day you go carry am, you go comot am for my life. Na that one go be our prayer. Because people, many, dey look for this opportunity wey we get today. They no even see am. Many die put, but God still keep us alive today. Na good thing. Na good thing. We suppose dey praise am, dey thank am. God, you do well. E good, e no good, make we dey thank God. God, you do well. If no be you, hey, this thing, I for no even dey alive today. God, thank you o. You wey keep me alive, I know say you go finish the rest. Na that one God wan dey hear from us. No be say, I dey go church, I no dey wetin I dey go church put, I no dey even dey know sef. I dey ask you, God, since this thing, since how many years, no give me. Make we no dey talk am. God no dey happy with us if you dey do like that. If you see anybody wey dey say, ah, God no dey do this one, God no dey do that one, advise that person. Advise am. If you see any friend, any of your family wey dey say, go look medicine, e don do this one, e don do that one. Medicine destiny and your own no be the same. God fit bless medicine today, e go bless bless you 10 years to come. No complain, because everybody no go fit make am one day. E no dey possible. Mercy destiny dey different than your destiny. God fit bless you today, e go go bless Mercy 20 years to come. E go patient. When there is life, there is hope. When there is life, there is hope. Maybe make we no be dey use people to dey, maybe you and person enter Europe 10 years ago or 5 years ago. That person come build house. You never get common document. You come say, "Hey, e don finish. I no even get God." No. You see, you wey never get today, if God wan bless you times three with the one wey get, if God wan bless you tomorrow times three than the one wey get today, you go surprise. Some people dey Europe since 5 years, they never get paper, but e no mean say they no go get. Some dey wey still get paper, they no see work. E no mean say they no go see work. The only thing wey we go dey do, make we hold our God well. We go hold am well. We go serve am well, because everything wey we need for this life, we see where e dey God, e dey in hand. Matthew 7:7 say, "Ask and it shall be given, knock, the door shall be opened, seek and it shall be found." Anything wey you ask God, na him go do for you. But most of us, our mouth dey heavy to ask. We no dey ask. Na im make sometimes that our blessing dey delay. No be say God no dey do am. God dey do am. He is able to do all things. That he get that power to bless us. He get that power to give us everything wey we need. But na to come ask, e go come be problem. Come ask, e go come be problem. Mothers, fathers, make we dey teach our children everything wey concern God, because that day, the book of life, God go just put am for your front. You no go fit explain am. How you wan take explain? I be so so person, I come dey busy that day, and na so I come dey work. E no dey. E no dey. Carry your children sit down, comot 10 minutes, do am a month. They go dey used to am. Dem go dey used to am. Na dem go even dey call you, "Mommy, mommy, come make we pray." E better pass than dem no know anything. Hallelujah. Children of God, abeg, make we dey pray. Make we dey teach our children things of God, because e dey important to us well well. The more you dey do am, the more God go dey bless you, the more God go dey empower you, the more your children go dey know God, the more your children go dey obey the law of God, the more dem go dey fear to do evil, to do bad thing. Make we dey teach our children. God go bless you now in Jesus' name. Hallelujah. May we pray. Father Lord, I thank you. I worship you. I glorify your name. I give you all the glory. I give you all the honor. I give you all adoration. Lord, I thank you for this wonderful message. I thank you for this wonderful word. Thank you for giving me the wisdom, the strength, the power in the name of Jesus. Father, any mother, anybody that will come across this video, Father, empower them. Use them. Let them hear, let them be the hearer and the doer of your word in Jesus' name. Father, Lord, I cover them with the blood of Jesus. I cover my body, my soul with the blood of Jesus. I cover this video with the blood of Jesus. I cover this prayer with the blood of Jesus. Father, let your will be done. I give you all the glory. I give you all the honor. Thank you, Heavenly Father. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Remain blessed. Please obey the word of God. As you do so, God bless you in Jesus' name. Good night. Have a wonderful night. Before you sleep, always call your family, pray. Even if it's 5 minutes, gather them, pray to them, bless them. God bless you. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Good night.